Hi friends, hi no hi lamsak phiro narokno ani the Cockroach Life History channel nini ani lai thangjak o Cockroachno muito mangkhake ani bkhao mukti kalayai mokol tui thyoroi phaimahai ma tongo o chora nini ani basik tongthok ni jora Ojora niniani besek khasrangmani jora okogrogno ang moito manoi belakheno kha bisingo tekto nango ang musunglia te nungbai chali tongnani ang muchungya nungbai kaki tongnani haipano tamongai nini ani langmawo busho ngai ajai phaikana obkhawo panchugi phano malia nengasek angbai chalai thangana hanai nini kharok salai jakana hanai angle kicha phano wanchugi maya nini ani lai thangjak Cockroachno nung muito maya de kisaphano muito mania de nungano agiwo kogri bile angle nungbaino thaya sak tongnai hnai nono mania khe ang kebono hik hnai songya o langma tongsak hnai nungano o Cockroach sabai mani bebakno bogoi thamakya haida au nung bogoi no thangkana abani bagoi no to nung ano karai nung amsak happy khlaiai nini laibo tongai mangkha phiaba ang dabukbo muito mano nini ani olai thangjak jorani Cockroachno belakheno muito mano nung pogi thangmana nung phia angle pogi mangala angle pogi mankhala angle pogi bo ti mankhala tinini space history no hamjagai tongkhang ke sa like redite norongni friends jongno share khlai redi tabuk bo norok ani channel no subscribe khlaya kunke kha khlayo norok subscribe khlai klangnai hinai